Jesteśmy w Bytomiu na rynku przy bytomskim lwie. No po prostu zobaczcie, no cudne. Obok bytomskiego lwa. Dzień dobry! Widziałam, że zdążyliście się już zaprzyjaźnić z bytomskim lwem. Obiecuję, że jeszcze do niego dzisiaj wrócimy, a tymczasem zabieram Was na wzgórze Świętej Małgorzaty, które związane jest z początkami historii naszego miasta. Zapraszam, chodźcie za mną. Do tego spaceru dołączam i ja, bo muszę przyznać, że czuję ogromny sentyment do Bytomia. Czy wiecie, że to miasto jest starsze niż Kraków? Tak, to prawda. Historycy dowiedli, że Bytom był lokowany 3 lata wcześniej niż była stolica Polski. Kolebką Bytomia jest właśnie wzgórze Świętej Małgorzaty, z którym związana jest historia XI-wiecznego grodu. Niegdyś opływała je Bytomka, zwana Kaczawą, natomiast z drugiej strony były podmokłe łąki. To dlatego był to doskonały punkt strategiczny na szlaku handlowym z Krakowa do Wrocławia. To niewielkie wzniesienie ukryte wśród budynków to perła, która skrywa tajemnice sprzed wieków, a te usiłują rozwikłać archeolodzy. Pierwszy kościół jest znany z tak zwanego tympanonu Jaksy, czyli taka część nadproża kamienna, tympanon fundacyjny, na którym jest przedstawiony m.in. właśnie Bolesław Kędzierzawy z synem Leszkiem, który to Bolesław trzyma kościół kamienny i na dachu tego kościoła jest właśnie napis Bytom. Rzeczywiście w średniowieczu, we wczesnym średniowieczu teren był zupełnie inny. Nie było tej zabudowy mieszkalnej, która tam jest od strony głównie południowej. Od północy były mokradła, od tamtej strony też wały obronne były wyższe. Prawdopodobnie brama wjazdowa była od strony południowej. No i oczywiście oprócz rzeki Bytomki była tam fosa, bo fosę bardzo łatwo można było sobie poprowadzić dookoła tego grodu. Książę Władysław Opolski był właśnie osobą, która Bytom lokowała. 1254 rok to były takie czasy, że generalnie te lokacje odbywały się na prawie niemieckim. No, miasto o chronologii średniowiecznej to generalnie gdzie się nie zajrzy pod jaki kamień, to jak nie fragment ceramiki, to jakaś polepa konstrukcyjna. Węgiel to już troszkę później, natomiast tutaj rzeczywiście wśród tych skarbów różne przedmioty związane z życiem codziennym, na przykład elementy strojów, różne sprzączki, obuwie niskie, obuwie wysokie, dziecięce. Najstarszy bucik to bucik dziecięcy XI-wieczny. Bytomskie puzzle to jedna z wystaw, którą można zwiedzić w Muzeum Górnośląskim w Bytomiu. Placówka może się poszczycić ponad 110-letnią historią. Była i pozostaje jedną z największych wielodziałowych instytucji muzealnych w regionie. Obejmuje działy archeologii, etnografii, historii, sztuki i przyrody. Muzeum to nie tylko wystawy, ale również imponujące zbiory. Wśród nich są bogate kolekcje fotografii i pocztówek. Tego budynku już nie ma, ale to, co znajdowało się pod nim, pod powierzchnią rynku, na szczęście przetrwało do dziś. To piwnice Gory Wodów. Zostały wybudowane w XIV wieku w głównej mierze z lokalnego dolomitu. Do dzisiaj zachowały się ostrołukowe portale piwnic oraz palmowe sklepienia, które są bardzo rzadko wykorzystywane w budownictwie świeckim. Tuż obok kościoła mariackiego, najstarszej świątyni w Bytomiu, w XVIII wieku wzniesiono kamienicę z barokową fasadą zakończoną attyką. Służyła ona handlarzom winem do przechowywania tego trunku. W latach międzywojnia w tejże kamienicy funkcjonowała prażalnia kawy firmy Gebrüder Gorzywoda, która należała do Reinholda i Wilhelma Gorzywodów. W
1955 roku dokonano rozbiórki budynku, wznosząc w tym miejscu nowoczesny pawilon, który później przeznaczono na cele gastronomiczne i nosił nazwę Piwnice Gorywodów. Piwnice wielokrotnie były poddawane pracom zachowawczym, a obecnie są wpisane do Rejestru Zabytków Województwa Śląskiego. W Bytomiu regularnie odnawia się kamienice. Warto tu pospacerować i popodziwiać budynki przy ulicy Dworcowej, Józefa Jańty czy Stanisława Moniuszki. Piękne. Budynki otaczające rynek zachowały układ urbanistyczny sprzed wieków. Ci, którzy tu mieszkają, to prawdziwi szczęściarze. W tym miejscu natura idealnie łączy się z architekturą. Na fasadach znajdziemy sporo motywów roślinnych i zwierzęcych. Bytomskie kamienice to unikatowe i bogate w detale architektoniczne obiekty. Tworzą ciekawą, jedyną w swoim rodzaju tkankę architektoniczną. Kamienice to swoiste połączenie ducha i materii, cegieł, stali, betonu i kruchego szkła. Spacerując po mieście, zobaczyć można budynki reprezentujące pełen przekrój trendów dominujących w architekturze w XIX i XX wieku. Szczególną uwagę przyciągają z całą pewnością te w stylu secesyjnym. Kamienice miały być nie tylko funkcjonalne, ale i zachwycające. Takie niebanalne zadanie stawiano architektom i mistrzom murarskim. Odkrywanie historii budynków, historii ich mieszkańców to prawdziwa podróż w czasie. Park Miejski imienia Franciszka Kachla to jeden z najstarszych i najpiękniejszych na Górnym Śląsku. Jego historia rozpoczyna się w roku 1840, kiedy to Hubert von Tille-Winkler przekazał 330 mórk lasu dworskiego wraz z aleją drzew i bocznymi ścieżkami na rzecz miasta Bytomia. Do dziś zachował swój XIX-wieczny układ przestrzenny. Centralną jego osią jest promenada i staw, po którym kiedyś pływały gondole, a dziś dzikie kaczki. W roku 1898 na terenie parku w Bytomiu utworzono miniaturowy ogród zoologiczny. Było to pierwsze zoo na Górnym Śląsku, które zostało ufundowane przez bytomskiego potentata przemysłowego i filantropa Ignaca Hakubę, który na ten właśnie cel przeznaczył w swoim testamencie 100 000 marek. Naturalnie niedźwiedzie znajdowały się na wolnym wybiegu, stąd też spora liczba oglądających, no i szczególnie cieszyły dzieci. W tym parku jest też Góra Miłości. Nieraz na jej szczycie panowie przyklękali i wyciągali pierścionki. Der Liebeshügel to poddana rekultywacji hałda pokopalniana. Cóż, może przez to czar pryska, ale to doskonały przykład nadania ponownego życia terenom postindustrialnym. To zielone płuce miasta. Pierwotnie oddzielał centrum Bytomia od kopalni Karsten Centrum. Izolacyjna funkcja zieleni miejskiej była rozwiązaniem na wskroś nowoczesnym. Niemal po sąsiedzku znajduje się dzielnica Sząbierki. Mieszkańcy pierwotnej osady trudnili się rolnictwem. W XIX wieku życie codzienne zdominował przemysł ciężki. Wówczas te i inne dobra nabył król cynku i węgla, Karol Godula. Budowę kompleksu elektrociepłowni Sząbierki, Kraftwerk Oberschlesien lub Kraftwerk Bobrek, zaprojektowanego przez Emila i Georga Zielmanów, rozpoczęto w czasie I wojny światowej, a zakończono w roku 1920. Inwestorem strategicznym była spółka Schafgotsch Bergwerksgesellschaft, która należała do rodziny śląskich dobroczyńców, hrabiostwa Szafgoczów. Początkowo zakład pomyślany był jako fabryka prochu. Ostatecznie jednak zadecydowano o zaadaptowaniu całego kompleksu na potrzeby elektrowni.
wykorzystując węgiel odpadowy z okolicznych kopalń w Bobrzku i Sząbierkach. W latach największej prosperity, czyli w latach 30., w zakładzie pracowało około 900 osób. Produkcję wygaszono ostatecznie w roku 2011. Fani urbexu, czyli takiego eksplorowania opuszczonych budynków, a może i nawet reżyserzy kina grozy, będą pewnie rozczarowani. Ale to miejsce ma w najbliższych latach przekształcić się w wielofunkcyjne centrum kulturalno-oświatowo-wypoczynkowe. Potencjał jest ogromny. Między Sząbierkami, Bobrkiem i Orzegowem rozciąga się zabytkowy park Fazaniec. To jedno z ulubionych miejsc bytomian na długie jesienne spacery wśród dostojnych drzew. W XIX wieku hodowano tu bażanty. Górnośląski potentat przemysłowy Karol Godula wybudował przepiękny neorenesansowy pałac w Sząbierkach, ale zabrakło miejsca na park, po którym swobodnie mogłyby się przechadzać bażanty. I dlatego właśnie założył nieopodal bażanciarnię. Pod koniec XIX wieku Hans Ulrich Schafgotsch, który był małżonkiem spadkobierczyni fortuny Karola Goduli Joanny, przekształcił powoli bażanciarnię w park prywatny. W latach 20. XX wieku mogli już z niego korzystać wszyscy mieszkańcy okolicznych zakładów przemysłowych i bardzo szybko stał się jednym z ulubionych miejsc spotkań i relaksu na łonie przyrody. W 1987 roku wpisano go do rejestru zabytków. Przez Fazaniec przebiega wyznaczony w 2000 roku szlak turystyczny imienia Karola Goduli. Idealny na rower. Planując wycieczkę rowerową w okolice Bytomia, nie można ominąć Doliny Bytomki. Rzeka ma blisko 20 km długości. Wzdłuż Doliny Bytomki znaleźć można kilka przykładów udanej rewitalizacji terenów pogórniczych. Niektóre obiekty wciąż jednak oczekują na rekultywację i drugie życie. Są to m.in. szyby Ewa i Krystyna, pozostałości po kopalni Hohenzollern, później Sząbierki. A kto wytrwale szuka, ten znajdzie nawet wodospad. To Grzmoty Bytomki, unikatowy w tym rejonie wodospad, spływający z betonowego zabytku hydrotechniki. Na trasie wiodącej w stronę Łagiewnik znajduje się budynek spalarni śmieci i komin maszynowni dawnej oczyszczalni ścieków. Ten pochodzący z 1905 roku kompleks wpisany jest do rejestru zabytków województwa śląskiego. A przed nami kolejna miejska atrakcja. Tu w Rozbarku jeszcze 20 lat temu wydobywano węgiel kamienny. Stalowe szyby kopalni węgla kamiennego Rozbark w Bytomiu witały wjeżdżających do miasta od strony Chorzowa. Zakład rozpoczął wydobycie w 1863 roku, a zakończył w 2004. Większość zabudowań rozebrano. Zachowano pojedyncze zabytkowe ceglane budynki, m.in. stuletnią cechownię. W jej efektownym wnętrzu mieści się teraz Bytomski Teatr Tańca i Ruchu Rozbark. Obiekt po prostu popadał w totalną ruinę. Przestrzeń, w której się znajdujemy obecnie, przestrzeń kawiarni, kiedyś były to biura. Tam, gdzie dzisiaj znajdują się sale taneczne, również znajdowały się biura, więc trzeba było przearanżować te przestrzenie. Wiem, że wybite były 2 kondygnacje, żeby nasze sale taneczne mogły pomieścić około 15 osób. Inwestycja pochłonęła mnóstwo pieniędzy i uważam, że jest to bardzo dobra inwestycja. Bardzo dobrze, że to miejsce powstało, bo jest to miejsce dedykowane zarówno osobom, które tańczą, ale przede wszystkim mieszkańcom. Bardzo dużo rzeczy wydarza się tutaj z myślą o mieszkańcach. Oprócz tej niemal broadwayowskiej sceny, w miejscu dawnej kopalni Rozbark znajduje się także raj dla miłośników olimpijskich wyczynów Aleksandry Mirosław.
zdecydowaliśmy, że obiekt, w którym się znajdujemy, czyli dawna kopalnia Heinzgrube, będzie najlepszym obiektem do zaaranżowania pod względem ścian wspinaczkowych. Bardzo chcieliśmy zachować jego duszę. Wejście do szatni stanowi u nas imitacja chodnika górniczego, który właśnie ma nawiązywać do historycznego i działalności tego miejsca. Skarpa pod względem metrów kwadratowych powierzchni do wspinania jest największym obiektem w Polsce. Dodatkowo szczycimy się jedynymi w Polsce ścianami zewnętrznymi oraz jedyna w Polsce ściana do biegania, na której możliwe jest organizowanie sztafety, czyli czegoś w Europie bardzo rzadko spotykanego, natomiast w Bytomiu jest to możliwe. W kopalni Rozbark codziennie zjeżdżało na szychtę kilkuset górników. Teraz zjeżdżają tu setki, czy może nawet tysiące mniej lub bardziej doświadczonych wspinaczy z całej Polski. Mnie też kazali spróbować wspiąć się na wyżyny moich umiejętności. To jest jakieś 15 metrów wzwyż. Ja już spróbowałam i może podziękuję. Jednak lepiej stąpa mi się po twardym gruncie. Na szczęście teraz pójdzie już z górki. Z górki na pazurki, a w zimie nawet na nartach. Sport Dolina Bytom powstała w Suchej Górze na terenach postindustrialnych w wyrobisku kopalni dolomitu Blachówka. Rezerwat Segiet, leżący właśnie niedaleko sportowej Doliny Blachówka, to jest bardzo dziwne miejsce. Już Niemcy w 1908 roku próbowali stworzyć tam stanowisko ochrony przyrody, ponieważ wtedy już zauważono, że są bardzo cenne fragmenty lasu bukowego, przede wszystkim tereny powyrobiskowe, więc przyroda w rejonie Bytomia jest generalnie bardzo silnie związana z takim środowiskiem poddanej silnej antropopresji. Taki jest właśnie rezerwat Segiet. Z jednej strony przebogata przyroda, z drugiej strony tak naprawdę przyroda, która rozwinęła się na fragmentach, gdzie bardzo intensywnie gospodarował człowiek. Kamieniołom Blachówka powstał na przełomie XIX i XX wieku podczas wybierania dolomitu. Okazało się, że wybierając ten dolomit poprzecinano mnóstwo chodników dawnych wyrobisk Srebrnej Góry, gdzie pozyskiwano galenę, gdzie pozyskiwano właśnie rudy srebra, ołowiu i cynku. I tam zadomowiły się nietoperze. I stąd to jest również bardzo ciekawe miejsce, tym bardziej leżące blisko Segietu, który wreszcie w 1953 roku dopiero uzyskał stanowisko rezerwatu częściowego. Idealne do relaksu są także żabie doły. Wbrew pozorom można tu podpatrzeć nie tylko sekretne życie żab, ale też niemal 130 gatunków ptaków. Zespół przyrodniczo-krajobrazowy na granicy Bytomia, Chorzowa i Piekar Śląskich powstał w 1997 roku w celu ochrony siedlisk zwierząt, głównie ptaków wodnych. Przez stulecia teren żabich dołów eksploatowany był przez kopalnie ród srebra, cynku, ołowiu i oczywiście węgla kamiennego. I powstał tak naprawdę z inicjatywy społecznej popartej badaniami naukowymi. Taki symbol tych terenów to jest właśnie bączek, to jest ptak, który prowadzi bardzo skryty tryb życia, jest dosyć rzadki. Okazało się, że zagęszczenie tego gatunku jest jedną z najwyższych w Polsce. Jest to obszar pogórniczy, Zakładu Górniczo-Hutniczego Orzeł Biały oraz kopalni z rejonu Chorzowa. Ta działalność człowieka doprowadziła do powstania licznych zapadlisk, które zostały zalane wodą. Żab tam również nie brakuje, ponieważ tam jest bardzo wiele wypłyceń. Genialne miejsce dla rozrodu wielu gatunków płazów. W zasadzie wszystkich płazów nizinnych, one wszystkie tam występują na żabich dołach. I stąd przypuszczam ta nazwa Żabie Doły, a my zgłaszając jakby ten teren zaczerpnęliśmy to tak naprawdę z utrwalonej nazwy lokalnej. Zawsze mówiło się o tym terenie Żabie Doły. Tak jak obiecałam, wróciliśmy do śpiącego bytomskiego lwa. To ostatni punkt dzisiejszego spaceru. Opowiem Wam jego historię. Śpiący lew to nie tylko rzeźba, ale i symbol miasta. Został przygotowany w 1873 roku według projektu Theodora Kalitego w berlińskiej odlewni Hermana Gladenbecka. Wieńczył on kilkumetrowej wysokości postument.
Pomnik dedykowany był mieszkańcom powiatu bytomskiego, którzy polegli w wojnie prusko-francuskiej w latach 1870-1871. W kolejnych latach kilkakrotnie zmieniał swoje miejsce, przemieszczając się nie tylko po Bytomiu, ale i znacznie dalej. W 1932 roku został przeniesiony na plac Akademicki. Postument został zniszczony w 1945 roku wraz z wejściem do miasta żołnierzy Armii Czerwonej. Sama zaś rzeźba została wówczas przeniesiona do Parku Miejskiego w okolice Góry Miłości. Tam też pozostała do 1953 roku. Wówczas Lew wyjechał do Warszawy. Ostatecznie zajął miejsce przy bramie północnej Ogrodu Zoologicznego, tuż przy barze pod Lwem. W 2006 roku został zidentyfikowany przez historyków jako śpiący lew z Bytomia. Wrócił do miasta 2 lata później, a następnie został wpisany do rejestru zabytków województwa śląskiego. Nasza podróż między naturą a architekturą Bytomia powoli dobiega końca. To miasto zachwyca przyjezdnych od 770 lat. Wierzę, że oczaruje także Was. Na chwilę obecną jesteśmy pod urzędem miasta Bytomia. No, pięknie. Jesteśmy właśnie na ulicy Dworcowej. Punktem naszej wycieczki będzie... sami zaraz zobaczycie. Dom na rynku przy bytomskim lwie. No po prostu zobaczcie, no cudne. To już niestety koniec naszej wycieczki. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie buziaczki.